Bonjour à tous, très heureux de vous retrouver à ce nouveau rendez-vous de sport et nutrition sur la radio qui mouille le maillot, l'eau de Javel, de l'utilisation domestique à la consommation. Quel danger! On en parle aujourd'hui dans ce programme avec mes invités Buffalo Lambert, il est nutritionniste groupe sanguin, et son collègue Maître Aziale. Bonjour Lambert. Bonjour Romeo. J'espère que tout le monde va bien. Il performe, tout le monde va bien. Ça nous rassure également. Maître Aziale Ndi. Hometofolo. Odonki Kimlo. Danisa. Ele yilo. Nyabe sopetore. Chivito mingba von là. Zande ami d'adro radio antowa dare nyagwa. Pélagie Mikoum à la mise en onde derrière la caméra et l'homme à devant moi c'est Romo Yeter. Nous saluons aussi notre autre collaborateur James Doudi qui intervient souvent en anglais. Bifalo, avant de rentrer dans le cœur du sujet, tu as un message à passer. Tout à fait. Je voudrais dire un bonjour particulier au révérend père Agboglo Kossi Célestin, un prêtre catholique au sommet de sa spiritualité, qui a le don capable de guérir et soigner des maladies métaphysiques. Tout chrétien ou chrétienne malade de métaphysique, c'est chez lui que je vous recommande d'aller pour trouver de la guérison. Homme de Dieu, homme au grand cœur, homme de la nature, l'homme qui est à l'écoute des désespérés. Et même si vous n'êtes pas chrétien, je vous le recommande pour vos prières à la paroisse de Toti. Vous pouvez me contacter en privé, je vous donne son téléphone. Il a la capacité de vous accompagner dans les prières et dans n'importe quelle situation qui se présente à vous. Il nous écoute depuis plus de 3 ans aujourd'hui, voire même 4 ans aujourd'hui, religieusement. Il nous écoute nos émissions. Et c'est un bon élève aussi de la Radio Sport FM. Il applique même ce que nous disons ici. Et aujourd'hui, je crois que, il a la capacité même, quand vous allez chez lui, dans la paroisse là-bas, de vous prodiguer des conseils concernant des nourritures saines et de l'alimentation. Voilà un prêtre qui ne fait pas la désobéissance de la nature. Moi, je dis quand vous mangez naturel, vous obéissez la nature. Voilà mes salutations pour un de mes collaborateurs qui n'aime pas du tout la caméra, mais aujourd'hui, il m'a autorisé de venir parler de lui ici. Et bonjour à notre nouvel ambassadeur. Tout à fait. De la santé, bien sûr. Oui. La radio qui mouille le maillot. Nous saluons tous ceux qui nous écoutent sur la 91.9, www.sportfmtg.com ou sur notre chaîne YouTube Sport FM TV. La semaine dernière, il y a une semaine, nous avons reçu en direct un auditeur qui disait qu'il a consommé l'eau de Javel pour se déparasiter. Chose curieuse, rare et dangereuse. Aujourd'hui, la question, est-ce que la consommation de l'eau de Javel, on parle de la consommation de l'eau de Javel, est-ce que c'est une bonne chose pour les humains? Absolument non. Aucun produit chimique n'est compatible avec notre organisme. L'eau de Javel corrosive, ce qui veut dire que le liquide peut irriter ou brûler la peau ou les yeux. Elle peut aussi corroder, détruire les métaux. Les vapeurs peuvent également causer une irritation ou des dommages à la gorge, aux œsophage et aux poumons. Eau de Javel est nocif pour la santé. L'eau de Javel dégage du chlore qui, inhalé, peut être mortel. L'eau de Javel est l'ammoniac, dégage des gaz dangereux pour les yeux et les voies respiratoires. Interdit alors pour tous ceux qui ont du mal à respirer, asthmatiques je veux dire. Certes, elle désinfecte et blanchit, mais elle ne nettoie pas. Et une fois passée dans les canalisations, elle peut être très néfaste pour l'environnement, sans compter les risques de brûlure sur la peau et d'irritation des yeux et des voies respiratoires. Chez nous, les naturopathes ont privilégié les produits naturels, aux produits d'entretien classiques aux chimiques, où on préfère volontiers les alternatives saines et inoffensives, à la fois pour la santé et pour l'environnement. Saviez-vous que l'eau de Javel était néfaste pour l'homme? Pire, il s'agit d'un grand polluant peu recommandable pour la planète. Heureusement, des solutions existent. On vous explique tout dans cette émission Sport et Nutrition sur la radio qui mouille le maillot pour vous, Roméo. Merci beaucoup, Buffalo Lambert, pour cette introduction. Déjà, nous savons que l'eau de Javel est un produit chimique et nous défendons, hein, nous interdisons la consommation des produits chimiques. Là, que doit-on savoir sur cette eau de Javel? La première des choses à savoir sur l'eau de Javel, premièrement, l'eau de Javel est le produit chimique par excellence. Quand on dit chimique par excellence, c'est-à-dire c'est un produit chimique qui est très puissant, très efficace. Donc, eh oui, car elle se compose d'eau, d'hypochlorite de sodium. Il s'agit d'un agent désinfectant, agent de blanchiment. L'eau de Javel est toxique. Vous l'avez sans doute déjà remarqué, mais on retrouve sur chaque bouteille d'eau de Javel un pictogramme signalant que ce produit présente des dangers pour la peau. Et ce n'est pas très étonnant. L'eau de Javel est corrosive, autrement dit, elle peut entraîner une irritation des voies respiratoires, des yeux, des nausées, des maux de tête, des maux de gorge. Mais ce n'est pas tout. Lorsqu'elle est utilisée en excès, elle peut dégager des vapeurs de chlore toxique. Il est particulièrement déconseillé de l'inhaler et encore moins de la boire. Cela va sans dire. Il est également recommandé d'éviter tout contact avec la peau quand on utilise l'eau de Javel. Une exposition régulière à l'eau de Javel peut avoir un impact sur la santé humaine. Des chercheurs scientifiques indépendants ont tiré la cloche. L'eau de Javel est dangereuse pour l'homme et l'environnement. On ne peut jamais boire l'eau de Javel, quel que soit ce qui arrive. L'eau de Javel, un produit chimique très toxique, très dangereux pour la consommation humaine. Maître Azial, il y a les milayo eau de Javel, là, il y a des bruits, mais, Oh, eau de Javel, quoi, mais c'est mignon, hein. Il quoi, mais beaucoup de temps, il y en a. Ouais, tu as quoi, ça, pour la ditama, alo, à raser ce nom, quoi. Il y avait, non, non, moi, les si, vo, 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 et si, tolé, des banina, coucou, ça, na, bio, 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 bio. La si, mais voix, mais va, quoi, mais, sans, amozen, et so, clone, nous, agban, quoi, to, voix, et jo, la blanc, copé, coup de, to, bah, les, et nous, doudou, mais, tiens, et nous, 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 Manyo. Manyo, nous, nous, adi, adi, wa, mais, quoi, mais, y a pas, tu es de nous, doudou, nous. La blâme de mieux la menti. Alors, à la quoi bonne? Oh, un ami varé. Amérique blanc sur le mois Dieu. Quand il a des cas bien nuit bien soit ou bloqué. Ama que nous noir, mais pas de vie avec na le zan eau de Javel là. Et puis avec le blanc ago kenti. Et elle a un coup la de funo. Bon, la zanu abajo tso dɔlele mu ada si na yi ke gbɔgbɔ tsama nɔ som la dzo va zu gbɔketɔ ɖe ko enuma nyuvi abe woazẽ mede mía dzi be míazẽ o. Ɖevia ne fi ke gbɔgbɔ le sɔgbɔ nya be ebe kabilatɔ le gbegblẽ. Le gogo ŋkɛ ma ŋutɔ la bui kpɔ ɖa eye agbazewo tsã ela gblẽ gbadza be gbegblẽa yi ke dɔlelea veve mi parce que ne fi ke agbaza le gblẽ kɔ la nya be yi be leviwo ke wɔna vuvu na dɔlekuiwo ŋutia wowɔ ŋka. Wole kuku alo wole gbɔdzɔgbɔdzɔ. Donc aɖeke ŋgba le sese gbɔ avuku le dɔlele ŋuti nɔ ta efia be agbaza wa nuɖuɖu ŋgbadza va mo. Evɔ ame keke le yi dza gblẽ ɖokuiwo ŋuti. Bon, eau de Javel tsa va noe aɖe bon nya me se gɔme quoi anoe. Tutugba mi menya aɖi be nu yi ke wotsɔ de mo. Vɔ nua ŋutɔ pete ne kɔ ɖe nu ɖe ŋuti na woa le ɖo ado esi do be kɔ ɖe nua ŋuti. Eau de Javel ŋutɔ ne kɔ ɖe nu ŋuti na ɖo ado esi do be kɔ ɖe nu ŋuti. Va tsɔ kɔ ɖe dɔmea. Ne dzo nuɖuɖu tsi kura nyo na woe. Nuɖuɖu tsi kura nyo na wo. Idakpena maître Azien les Henri Miabatro Sogbene. L'eau de Javel Buffalo Lambert réagit parfois comme de l'acide. Au contact avec les yeux, comment doit-on réagir? En réalité, ce produit chimique en contact avec les yeux, il faut rincer abondamment les yeux avec de l'eau naturelle, avec de l'eau claire, avec de l'eau propre. Quand je dis de l'eau claire, propre, c'est-à-dire s'il y a une possibilité, rincer les yeux en ce moment. Nkuvi mla sile to pleno. Nya de va me am gbe mo gbe ma gbe le gbe mo. Nkuvi a de pe mla sile pe to pleno. Donc ne eau de Javel donc nkuvi di na wa, il est préférable à sort nous si l'eau de cascade. Alo edzi ke le dza esi ke wonyi esi de qualité wɔn asɔ rincer ŋkuvi le maximum possible. 15 minutes, 20 minutes, c'est très bon pour rincer les yeux. En cas de contact avec la peau, on conseille de rincer abondamment la zone concernée. En cas d'inhalation d'eau de Javel, on peut commencer par assortir, prendre un peu d'air. Si la respiration devient difficile, il devient urgent de consulter un médecin ou contacter un centre anti-poison. On a dit ici anti-poison, un centre anti-poison. Si l'eau de Javel est une bonne chose ou la consommation humaine est autorisée, pourquoi quand ça touche la peau ou les yeux, quand vous inhalez ça, il faut contacter un centre anti-poison? Donc, j'ai de la peine à croire que des dignes fils togolais vont boire l'eau de Javel parce que ça va faire quoi? Ça va tuer quoi? Je ne sais pas ce que ça va tuer dans notre organisme. Donc, celui à qui là, on a conseillé de prendre l'eau de Javel pour boire, quel que soit le mélange. Vous allez mélanger avec de l'eau, avec la boisson, avec tout ce qu'on veut. Roméo, quand la nature nous a créés, Dieu n'a jamais dit que allez consommer l'eau de Javel. La personne, c'est-à-dire nos aïeux, le papa africain qui a créé la médecine mondiale, je fais allusion à Imhotep, à aucun moment dans ses recherches ou bien dans ses écrits que aller boire l'eau de Javel. C'est Imhotep, nous avons étudié toute sa vie, toute son existence. On n'a jamais vu ça, il n'a pas écrit ça quelque part. Ce génie africain qui a inventé la médecine ne nous a pas recommandé de boire l'eau de Javel. Quand le monsieur avait appelé dans l'émission pour dire que lui, il avait bu ça, réponse tout mais Dieu avec toi. Voilà le mot que tu avais utilisé. Effectivement, sinon, celui-là ne pourra même pas appeler dans notre émission ici. Il allait décéder. Donc, je ne sais pas si c'est la naïveté de son côté ou comment il a fait confiance. Si moi, quelqu'un vient chez moi en consultation, le jour où vous attendez, je vous dis d'aller boire de l'eau de Javel, n'écoutez plus mes émissions, n'écoutez plus ce que je vous dis. Parce que je ne sais pas par où on va commencer pour que je vais recommander à quelqu'un d'aller boire l'eau de Javel. Et mais lui, on l'avait persuadé et il a bu l'eau de Javel. Je ne sais pas quel médecin ou quel professeur de santé qui lui a dit de faire ça, mais c'est des choses à proscrire. Moi, je dis, j'aime la Chine pour certaines choses. Si toi, tu conseilles, tu es un professionnel de la santé, tu conseilles à un Chinois de boire l'eau de Javel, Xi Jinping va t'arrêter, toi et toute ta famille. On va vous enfermer en prison. Personne ne va dire un mot. Donc ici, je pense qu'arrivé un moment, quand vous parlez de la démocratie, moi je préfère la dictature des Chinois là, hein, quand le pays va mieux là. La démocratie à l'occidental, c'est ça, vous voulez qu'on vous conseille d'aller boire l'eau de Javel? Je suis désolé. Mais je dis ici, l'eau de Javel, c'est à proscrire. Il faut contacter un centre anti-poison ou alors contacter des naturopathes. Évitez de boire l'eau de Javel. Cela ne se boit pas. L'eau de Javel est dangereuse pour tous les êtres vivants, adultes, enfants, animaux de compagnie. Ce produit est à l'origine de nombreux accidents domestiques. C'est pourquoi on recommande toujours de garder l'eau de Javel hors de portée des enfants. Si vous n'êtes pas au courant de ça, c'est des publicités qu'on a fait, c'est des recommandations qu'on a fait. Ceux-là même qui ont fabriqué ce produit, c'est eux qui ont recommandé ça. Ne jamais mélanger l'eau de Javel avec d'autres produits ménagers et en particulier les produits qui contiennent de l'ammoniac, sous peine de susciter la production de gaz toxiques potentiellement mortels. Ne lavez jamais vos fruits, ni légumes, ni vos mains avec l'eau de Javel pour préserver votre santé qui vaut de l'or. Ne lavez pas vos assiettes, cuillères, fourchettes avec de l'eau de Javel. Vos poumons sont en danger. Arrêtez même d'utiliser l'eau de Javel. C'est moi, je dis ça. Moi, Lambert, je vous dis, arrêtez carrément d'utiliser l'eau de Javel. Il y a 10 000 ans, tes aïeux, tes parents, ta mère n'utilisaient pas l'eau de Javel. Je remontais juste le temps tout récemment. Il y a 100 ans, en Afrique, on n'utilisait pas l'eau de Javel pour quoi que ce soit. On ne connaissait même pas ça. Donc, dans nos foyers, dans nos cuisines, où se trouve notre vraie santé, nous n'avons pas besoin de l'eau de Javel là-bas. Les femmes, les gens qui font les ménages et autres, c'est-à-dire qui nettoient, n'ont pas besoin de l'eau de Javel. Si il y a 10 000 ans, 5 000 ans, on utilisait l'eau de Javel, la personne qui a la preuve peut appeler directement dans cette émission. Je présente mes excuses et j'arrête même l'émission. L'eau de Javel, elle présente des dangers pour la santé. Ce produit chimique plébiscité, à tort ou à raison, est un véritable danger pour notre organisme. Au-delà de sa supposée efficacité, il faut également être conscient que ce produit est mortel pour nos enfants. Pour faire allusion à Thomas Sankara, à bas l'eau de Javel. Pour nos enfants, la maison, les autres raisons qui devraient vous encourager à bannir définitivement l'eau de Javel de votre pack de nettoyage. Eau de Javel peut provoquer des brûlures de la peau, des yeux et du tube digestif en cas de contact direct et des dermatoses, véritable intoxication chez l'enfant de 1 à 10 ans est due à des produits d'entretien parmi lesquels l'eau de Javel représente à elle seule 40% des accidents. L'eau de Javel n'est pas un produit à respirer lorsqu'une femme est enceinte, surtout quand vous êtes enceinte. Que vous soyez enceinte ou pas, ce n'est pas un produit à respirer. Donc il est important, l'hygiène corporelle, améliorer vos connaissances en matière de l'eau de Javel, protéger votre santé qui vaut de l'or, mais en dépit de ces finalités, plus ou moins utilisée, l'eau de Javel fait partie des substances les plus dangereuses, que ce soit pour l'homme ou pour la planète. Elle attaque très rapidement à l'organisme et est susceptible de l'endommager. La peau et le système respiratoire étant plus exposés, vous utilisez régulièrement l'eau de Javel peut augmenter le risque de développer des maladies pulmonaires chroniques que vous ne pouvez pas s'en sortir après, même si vous avez beaucoup d'argent. Si vous avez beaucoup d'argent, je vous souhaite d'aller en vacances avec votre famille que d'inhaler l'eau de Javel ou de boire l'eau de Javel pour rester à l'hôpital. C'est un aspect crucial du eau de Javel, danger que beaucoup ignorent. Si vous buvez l'eau de Javel, comme l'autre monsieur nous avait affirmé, oxygénation de votre sang diminue. Votre pH diminue, votre système immunitaire diminue, votre libido diminue, votre capacité de voir plus loin, c'est-à-dire les yeux, cela diminue. Bienvenue à l'organisme faible capable d'avoir les 3500 pathologies que l'homme dispose, sans oublier les maladies de business que l'on vous a créées aujourd'hui. Quelles sont les conséquences à tirer pour ça? Tout simplement, il faut dire, l'eau de Javel n'est pas bon pour l'être humain. Nous sommes sur la radio qui mouille le maillot sport et nutrition. Ce programme, c'est tous les jeudis de 10h à 11h sur la 91.9. Vous nous suivez également via www.sportfmtg.com. Aussi, vous nous regardez en ce moment sur notre chaîne YouTube Sport FM TV. Un extrait aussi à retrouver sur notre TikTok Sport FM TG. Nous parlons de l'eau de Javel, la consommation, les dangers que l'on encourt. L'eau de Javel, parfois, on l'a utilisée par ignorance. Maintenant que nous avons des raisons suffisantes pour ne pas l'utiliser, je pense que le mieux, c'est d'arrêter d'utiliser l'eau de Javel. Je ne sais pas si quelqu'un aussi a fait constat. Quand on boit l'eau de robinet, parfois, on ressent le goût de l'eau de Javel. Je ne sais pas si quelqu'un a fait également ce constat. Quand on prend l'eau de robinet, moi, j'en ai fait. Oui, Pifalo Lambert. Je voudrais même en revenir sur ça, mais tu m'as pris le biscuit par la bouche, c'est bien. Roméo, normalement, quand vous allez dans les pays où les choses sont bien contrôlées par le ministère ou le ministre de la Santé ou bien par le gouvernement, l'eau de Javel pour nettoyer nos tanks qu'on fait là. C'est ça. Mais normalement, on ne doit pas nettoyer à l'intérieur de tes tanks-là avec l'eau de Javel. On a d'autres moyens de le faire. Pour assassiner une population, on peut le faire avec l'eau de Javel. Parce que quand vous mettez l'eau de Javel dans de l'eau que toute la population boit régulièrement, à moins que une pharmacie, c'est-à-dire les big pharma, vont venir nous voir pour dire que bon, faites ça et commencez à préparer des médicaments pour les prochaines maladies qui vont venir. Ça, c'est le business. Ça. Si c'est ce qu'on veut faire, je suis d'accord. Dans ce cas-là, c'est autre chose. Mais pour préserver la santé de la population, l'eau de Javel, en aucun cas, on ne doit pas nettoyer Les châteaux d'eau, les tanks, tout les ça. Tanks, tout ce que vous avez ici là. On ne doit pas nettoyer ça. Il y a d'autres produits naturels qu'on peut utiliser, fabriquer pour pouvoir nettoyer ça. La santé de la population togolaise ou africaine, c'est de l'argent pour l'État. Une population en bonne santé, c'est l'argent pour l'État. C'est ça. Moi, je ne suis pas là pour donner des leçons, mais c'est-à-dire, quand nous faisons des recherches, quand nous étudions des choses, on parcourt des centaines de kilomètres. Raison pour laquelle l'État procède par tous les moyens pour que la population soit en bonne santé. Voilà. Donc, quand la population... Je prends le Togo, le pays où je suis. Si toute la population togolaise est en bonne santé, mais c'est le gouvernement qui gagne mieux. Hein. C'est ça. C'est pas la population qui gagne. Parce que Roméo, à chaque fois quand tu te lèves pour circuler en route, c'est l'État qui gagne. À chaque fois que tu prends ta voiture, ta moto pour circuler, c'est l'État qui bénéficie de l'argent là. À chaque fois quand tu vas aller travailler, même quand tu viens travailler ici, c'est l'État qui bénéficie ça. Tu payes les impôts. Bien Les sûr. gens payent les impôts. Donc, non seulement pas les impôts, mais la taxe de roulage. C'est ça. C'est-à-dire, normalement, peut-être ça va être polémique, hein. Non, on ne doit pas payer la taxe de roulage parce que nous n'avons pas les mêmes capacités comme les Occidentaux. Nos routes ne sont pas bonnes, mais on paie les impôts pour ça. Tu roules ta voiture, tu passes quelque part deux fois et puis ta voiture est abîmée. On paie la taxe de roulage. Non, les Occidentaux sont arrivés à un niveau, et je suis d'accord qu'ils payent ça parce que même à 1000 kilomètres au nord de l'Europe, il n'y a jamais de route abîmée là-bas. Tout. C'est-à-dire, toi-même, tu te poses la question, mais comment ces gens-là font? Il y a une route où les gens, à Saint-Tron là-bas, peut-être c'est une personne qui passe une fois par semaine. Mais cette route est bitumée, mieux bitumée même que les routes de Lomé. Tu te poses la question, mais il y a quoi ici? Nous, là, on n'a pas besoin de la taxe de roulage. Mais ça, on paye ça. Donc, nous sommes la pièce à monnaie. Nous sommes l'argent, l'or pour le gouvernement. Donc, pour la santé, je crois qu'on ne doit pas négocier la santé. Moi, je dis, l'OMS n'est pas le maître de ma santé. Je suis le maître de ma santé. C'est moi qui mets ce que je veux dans mon organisme et pas OMS. C'est pas OMS qui va me dire quel vaccin moi je dois mettre. Non, c'est moi qui dis le vaccin que je vais mettre dans mon organisme. Si je ne suis pas d'accord, personne ne me l'impose. Quand Covid était sorti ici, moi j'avais dit en privé, je dis ça toujours en privé, je serai la dernière personne ou le dernier Togolais qui va être vacciné au Togo. Si on m'impose ça, je vais être le dernier. Mais je vais voir comment ils vont faire ça. Vous mettez le vaccin dans mon corps, je vous donne 5 minutes pour enlever tout ça. On a la capacité aujourd'hui, je peux taper la poitrine. On paye beaucoup d'argent pour faire des recherches pour ça. Donc, l'eau de Javel dont je parle aujourd'hui ici, c'est des choses qu'il faut... Bon, ceux qui font le business de l'eau de Javel, c'est leur business. Mais Roméo, quand je viens sur l'antenne ici, moi, je ne viens pas pour faire le business. Je viens pour tirer la sonnette d'alarme aux auditeurs, aux auditrices, pour dire que, attention, ce que vous faites là, ça peut provoquer tel danger, ça peut vous amener à telle chose. Ah, vous êtes le maître chez vous à la maison. C'est à vous de faire ce que vous voulez. Nous, on finit de faire l'émission. Si quelqu'un veut boire l'eau de Javel, c'est son problème. Il boit de l'eau de Javel. Mais si tu t'hasardes de venir chez moi après avoir bu l'eau de Javel, si je prends 100 francs, je vais prendre 1000 francs pour te soigner, Roméo. La radio qui mouille le maillot. Nous sommes très heureux de vous savoir toujours avec nous tous les jeudis à pareil moment dans Sport et Nutrition. Avec Béamil Pomposo, eau de Javel, ti. Et Mikpo avec Béa, eau de Javel, Mbanya Agma, alo gazé me kpalo me kpo sɔ le klɔ ele yi nuɖuɖuwo me amewo sɔ le klɔ sana da le mɔto le sana mo amewo sɔ le klɔ ŋtsi ke tɔ be yeasɔ wu dɔlekuiwo maître Zale nɔnɔme nyuietɔe wa. Romeo eva ɖe fu ɖe míaƒe xixe ya me alo míaƒe gadidi vivivo ya eva na yi ke be agbetɔ le wu nɔvia ŋkume kple ŋkume vɔ ne gblɔ wo be yeayɔ yina tsɔtsi yewo mewu nam o. Déjà, ne fi ke le be tsɔ wo do dza be tsɔ klɔ nuɖuɖu na ame tsɔ ɖua, menye wobe nua gblẽ nam ɖe ame ŋuti. Leke ba ta nye nu nyui ɖo? Menye nu nyui o ɖe. Mía tɔgbuiwo, mía mamawo, mekpɔna be wowɔna edzetsi tsɔ klɔna deme, klɔna nuɖuɖu ɖokui. Etsia le gama. Vɔ ne wobe nua dɔlékui ne do ɖe amea, wokuna domafi. Ame aɖewo ne va domanu. Ame aɖewo zomafi. Ɛhɛn. Mía dzomafi ma mi yɔna. Wosɔ kɔna ɖe nuɖuɖua dzi, akɔ tsi ɖe dzi, aklɔe. Ame aɖewo tuna ka. Azɔ akɔ ɖe tsi me, alɔ nu akɔ ɖe me. Ne gaƒoƒo sue ɖe va yi kɔa, wokpɔna gbɔ be wote ɖuna nu ma tukaɖa ɖeke menɔna ŋuti o. Vɔ gbea, vevietɔa tsɔ woe nye be míaƒe suku gã delawo vivia, wodzo va le mía wum keke ƒe mí ŋgba nu ɖeke gɔme sem o. Enukpɔwɔe, enukpɔwɔe, akpɔ nu, wò ŋutɔ mabu tame tso nua ŋuti o. Wò tsã le gbe kpɔ nu ɖe ame ɖe gbɔ koa, le ava dze egɔme be yeawɔe. Ye koe le mía wum. Dɔléle gbogbo ɖewo gbea, míawo ŋutɔ míaƒe ignorance alo mía ŋutɔ ƒe metsitsi ye tsɔ mí le dɔléle mɔwo gbɔ yimee. Wodo dza, nuka ŋuti wotsɔ klɔna gaze me ɖo? Nuka ŋuti wokɔnɛ ɖe gaze me ɖo? Nuka wobe ne va wɔ ɖe gama? Míabia mía ɖokuiwo be nuka wobe ne va wɔ. Ɖevia nu yi ke nye nu agblẽ nu tso agbetɔ ŋutia, womate tsɔ kɔ ɖe gaze me alo nu yi ke nye agbetɔ la zã ba nɛ lãmesẽa, womate tsɔ kɔ ɖe gaze me o ɖe. Gazea ŋke be nɔ, gbã gazea ʋena, enugbagbeviwo nɔna gaze me. Ʋeʋe tɔxɛ ɖewo nɔna gaze me. Ta ne wotsɔ wo do dza le gama woklɔ mea, nya nyui ɖe be nuka wɔm wole. Wole nukui mo, nudzodzokui mo wum. Nugbagbevi mo le gazea me ɖe, ewu mo wole. Ne wotsa le lé zã ma, nya nyui ɖe be yetsa ye le yeɖokui wu me. Vɔ gbegbe vivi aɖe mi le gblɔ ma, ele si be enu surtout ame yiwo ke le ɖewo be ga dzidzi ɖeɖe ko ŋutia, wogblɔ kpɔ mi ɖe asi kpɔ amewo. Woatsa ya wonya gblɔ ma va le le wa ɖe sia dzi. Kpoye koa, egaƒo le ya va ƒo ga. Ne le asia, se. Ne ma se oa, kpɔtɔea ele ame sia ame gbɔ. Menya be dome afi tsã anyigba tsi ko mía mi nona lo. Ne tsi dza, menye fifi eha megba va li o. Tsã ne le míaƒe kɔƒewo mea, le anya nu yi ke woyɔna be ha, eha, eha ŋutɔŋutɔ. Wo kakana mí kple nuwo ɖe xexea me ne tsi dza, tsi kplɔna nu keviwo. Le le obligé la va ɖe do ɖe fi ke tsia ɖiɖina va na lea, etsia la xa ɖe gama, la ku akɔ ɖe ze me, akɔ dome afi ɖe me. Mi nona tsi ma, ne le va nu kui nɔ ŋutɔ dza medza nya be anyigba tsi ma ke wɔ dzẽa eye o. Dome afi koe. Eɖena nukui nugbagbe yiwo ke la te gblẽm le agbetɔ me lãme ŋutia. Nye menya leke medza gblẽ aɖe me ya amewo la se gɔme o. Ewuna nukui mo. Eye ne wotsɔ tsi ma tsɔ yi fi ke wowɔna etsi be dodokpɔ lea, ne wotsɔe yia, womekpɔna dɔlékui ɖeke o. Vɔ tsi ma ke ne wokui zi ɖeka zi ɖeka ne wotsɔe nɔ woa, ye wotsɔ yi dodokpɔ ya, ne wova wɔe ɖe kpekpe dza medza lɔ̃ agba nui o. Ɖo nu yiwo ke le kpɔ ɖe me tso gɔmedzedzea, ne wova wɔe ɖe kpekpe dza medza lɔ̃ anui o. Vɔ gbe vivia, etsi moa ye va zu tsi gbegblẽ ne mía ame yiwo ke le agbe egba, Mawu ve mía nu mí le agbe egba. Mí ŋgba dzi be míanɔ agbe tsɔ ta nu yi ke menyoa mí le de me. Rome, egbe be ŋkeke mea ɖe, kafla mama la te nɔ gblɔ be kpɔ ya nu wodo dza be mɔ ŋɖeke ne yo. Menye gbea yi ke le zia ye medza wɔ dɔ nɔ o. Medza gblẽ nu tso ŋuti egba o. Megblɔ be ne ma agblɔ kɔtɔea, magblɔ be nye ŋuti ye tɔgbe Bifalo Lambert gbe yevo de nɔnɔ dzo gbɔ va Afrika ɖo. Ɛ wo nya ŋutɔ. Parce que eyi me va dze, me va ɖo yi be équipe me, dze nuɖo sɔsrɔ̃, dze azɔli ɖo zɔzɔa, dɔléle ɖewo nɔna aƒeme ne nye ŋutɔ ɖe mɔa ɖeka mea, anɔ si be 2 ans alo 3 ans woe anea, eƒe 3 alo ƒe 2 woe anea, Rome, megba bɔ, megba bɔ. Si míanɛ atike tsi la va aʋlolo ta la va ɖu ɖo ɖe koa la dzi gbe ɖo atugu ko ba ɖiɖia mi kpɔ ya. Vɔ si agba nye nuvia kakakakaka la wɔ kaka ba kulo. Be ya ke la va yi dɔyɔƒe kpɔ ɖa bena ɖe ŋka ŋutɔ koe dzɔdzɔ ya. Mi da kpe ɖe Mawu ɖe ta. Ta nu ma ŋuti megblɔ be nye ɖeka pɛ ŋuti koe tɔgbe Bifalo Lambert gbɔ va Afrika be magba nɔ. Nya nyi megblɔ gbe sia gbe be nya nyi manɔ yevo de be mava nɔ Afrika o. Nu ya kpɔ mele Togo gi alo Afrika gia, manɔ yevo de, maɖo wobe dumevi nyenye gbalẽ. Be hiã be mewɔ dɔ, mewɔ dɔ, medza ɖu nu. Mava nɔ Afrika, mawo ŋga, ŋge medza wɔ. Medza nɛ o. Medza, egbe egbe tsa le magblɔ pe vɔ nya yevo de akpɔtɔ le nya nye adzro egbe egbe. Bientôt makplɔ mia dzo mia yi. Ike be ne ya be kpɔ ame fifi ye me le radio wale si ya dzigi. Ye kɔ ame aɖe nɔ te ɖe mía be mía agbomɔnu be ye ɖe dzi mɛtra sia le be yokuya ye vodea. Émission me dza kpɔ vɔ madzo. Madzo ye vode. Merci à vous si vous nous rejoignez sur la radio qui mouille le maillot dans la bonne humeur totale. Nous passons une information capitale très importante concernant l'utilisation de l'eau de Javel. On l'a fait par ignorance. Maintenant que nous connaissons les dangers, faut plus le faire. Arrêtez l'utilisation de l'eau de Javel. Mais en lieu et place, Bifalo Lambert, que doit-on faire? Si on interdit l'utilisation de l'eau de Javel, dans ce cas, on fait comment? Je vais conseiller nos frères, nos sœurs, nos mamans. qui nous écoutent, pour laver vos fruits, légumes et tout ce que vous voulez naturellement, nous, les naturopathes, nous mettons nos fruits qu'il faut manger directement dans de l'eau de citron pendant 5 minutes. Pareil pour nos légumes aussi. Ça, c'est une méthode naturelle pour désinfecter les fruits ou bien les légumes ou bien ce que nous allons manger. Certains fruits, dans des milieux, par exemple, vers Blita, Kara, Takpame ou des villes éloignées qui ne sont pas ici à Lomé, c'est-à-dire dans d'autres régions chez nous, même, je vais prendre le cas de la mangue. La mangue qui est là-bas, je n'ai même pas besoin de nettoyer ça avant de manger. L'air, l'oxygénation, le temps, c'est-à-dire l'atmosphère qui est là-bas, c'est un autre médicament qui rentre dans cette mangue. Moi, je prends la mangue là et je mange comme ça. Je dis bien la mangue qui n'est pas tombée, qui est là-bas, là-haut, bien mûre. Je grimpe, je vais là-bas où j'envoie quelqu'un. Quand je prends cette mangue, pas besoin de désinfecter ça. Dans la nature, Dieu lui-même, ou la nature, c'est-à-dire le créateur même de la médecine, qui est la nature, il a mis des produits naturels pour désinfecter la nature, c'est-à-dire l'air qui passe là, pour désinfecter ça. Donc cette mangue-là, elle est désinfectée. Je n'ai pas besoin de laver. Maintenant, si la mangue tombe au sol, en bas, par terre, je ne sais pas quelles sont les conditions, les gens qui sont passés par là, ou bien les produits chimiques qu'ils ont utilisés, ou bien les vers de terre autres. Là-bas, je peux rincer la mangue là avant de consommer. Dans le cas contraire, je n'en ai pas besoin. Ça, c'est la méthode des naturopathes. Le citron pour nos fruits et légumes, ou bien vous mettez le fruit en main, vous pressez le citron dessus, vous nettoyez et vous commencez à manger directement. Et donti, citron. Donc, on peut utiliser ça. Maître Azialé disait tout à l'heure, on utilise aka charbon de bois. Charbon de bois végétal ou actif. Vous pouvez prendre ça pour désinfecter vos légumes ou fruits. Nous avons fait des émissions ici sur cette radio où on disait aux gens que si vous payez des légumes au marché, des fruits au marché, et que vous n'êtes pas sûr que c'est naturel ou bien il y a des produits chimiques, prenez les fruits déposés à la cuisine sur les charbons de bois, c'est-à-dire ayez un coin de désinfectation, c'est-à-dire il faut désinfecter les légumes et les fruits là-bas. Ce coin-là doit être toujours propre, où vous mettez les charbons de bois actifs là-bas. Allez déposer les fruits là-bas et légumes. 24 heures après, ce fruit-là, vous pouvez consommer ça, manger, sans toutefois poser des questions. Donc ça, c'est l'une des méthodes naturelles pour pouvoir désinfecter les légumes. Je sais pas, Azomafi, voilà. Avec ça, vous pouvez désinfecter de l'eau et boire. Avec ça, vous pouvez désinfecter les légumes et vous buvez. Avec ça, vous pouvez désinfecter les fruits et vous buvez. En fait, la nature nous a facilité les choses. Nous, on est même gâtés, on est même pourris en Afrique. C'est-à-dire, avec le bonheur. La plupart des Africains sont assis sur des trônes, c'est de l'or. Mais ils ne regardent pas, ils ne savent pas. Ils regardent plutôt ailleurs. Si les Occidentaux ont la capacité d'avoir Adomafi naturel ou Zomafi naturel, chez eux là-bas, ils vont plébisciter ça à un niveau mondial. Tu ne peux pas trouver ça dans les ménages, dans les maisons comme ça pour acheter comme on a chez nous là. Non, tu vas acheter ça à la pharmacie, mais très cher. Et les gens vont même passer par là, même pour faire Adomafi ou Zomafi là, artificiel, pour vendre aux gens. Mais nous avons ça ici. On prend ça, on jette. Mais c'est un médicament qu'il ne faut pas jeter. Je vais donner un conseil à nos frères et sœurs. Si vous voulez avoir une santé de fer, Adomafi dont on parle là, mettez ça dans de l'eau. Laissez déposer ça, le dépôt va en bas. Buvez cette eau-là. Si vous êtes capable de boire de l'eau naturelle, 3 litres, 2 litres et demi par jour, et vous ajoutez seulement demi litre de Azomafi là dont je parle, vous allez tomber moins malade. Vous ne connaîtrez pas les maladies chroniques. Vous n'avez pas besoin d'aller dans les hôpitaux. Parce que si tu ne tombes pas malade, tu vas aller faire quoi dans les hôpitaux? Visiter des amis ou ceux qui sont là-bas malade, d'accord. Le sel aussi, le sel naturel organique, vous pouvez prendre ça. Je vais faciliter un peu nos frères qui sont aisés, qui n'aiment pas ou qui détestent tout ce qui vient de l'Afrique. Utilisez alors le vinaigre pour désinfecter vos légumes et vos fruits. Parce que j'en connais autour de moi. Hein. Quand je parle comme ça, d'autres m'appellent pour me dire: Lambert, tu nous envoies à l'âge de pierre. Attends, mais on n'est pas allé, qu'on ne va pas faire ça. Donc, je comprends. Parce qu'ils sont allés à l'école de blanc et ils sont devenus riches. Ils ont la vie facile. Ils ne veulent plus faire des efforts. Mais la nature qui t'a créé, elle t'a donné la chance de vivre le plus longtemps possible et tomber moins malade. Donc, si toi, tu dis que tu as l'argent aujourd'hui, tu préfères avoir cette vie-là et tomber malade, c'est ton problème là-bas. Maintenant, l'eau de cascade qui se trouve à Kpalimé. Moi, j'appelle souvent Kpalimé parce que, c'est-à-dire, je ne suis pas né là-bas, hein, mais voilà une ville bénite. La ville sainte même, je dirais. Excusez-moi les chrétiens, mais moi, la ville sainte, c'est Kpalimé. Pourquoi je dis ça? Tu vas à la montagne, l'oxygénation qui est là-bas, c'est-à-dire tu respires l'air qui est là-bas, c'est des centaines de maladies qui s'en vont dans ton organisme. Mais il y a mieux que ça. C'est gratuit. L'eau qui coule sur les montagnes là-bas, tu prends l'eau là, tu bois. Tu as au moins 200 maladies que tu vas éviter comme ça en un temps de retard, en un temps de record. Mais qu'est-ce qu'on demande encore à la nature? Donc moi j'appelle là-bas ville bénite. Il faut aller là-bas, la ville sainte. C'est là-bas qu'il faut aller faire les vacances. C'est pas aller à Paris, Tour Eiffel qui est... Non, là-bas c'est pollué là. Il faut aller dans les endroits chez nous ici pour avoir la santé. Si vous tenez à votre santé, c'est ça qu'il faut faire. Donc les fruits et légumes, charbon de bois végétal aussi est là pour vous, pour traiter ce genre de problème. Vous pouvez laver vos légumes, vos fruits avec de l'eau claire, de l'eau simple. Si vous allez éplucher les légumes et les fruits, là, vous n'avez pas besoin forcément d'utiliser les charbons de bois et tout ce qu'on vous dit ici. Tout est parti d'un fruit ou d'un légume en mauvais état ou présentant des moisissures devrait être au préalable retiré. Il est préférable de manipuler les produits sur des surfaces différentes et ne pas mélanger ainsi les produits nettoyés avec qui ne le sont pas encore. Ou alors laver avec de l'eau chaude. Voilà aussi une autre méthode qui est bien. Vous pouvez laver vos produits, vos fruits avec de l'eau chaude. Vous pouvez laver les légumes avec de l'eau chaude. C'est très simple. Donc, la vie nous a facilité la tâche. C'est à nous maintenant de voir comment faut-il faire pour pouvoir s'en sortir. Quand on est venu, nous avons deux voies. Soit vous mangez comme les paysans mangent et vous vivez le plus longtemps possible. Je vois des vidéos où on montre des femmes qui vont jusqu'à 125 ans, 130 ans, 110 ans, 105 ans. Posez la question à ces gens-là de savoir quel est leur secret. Ils ne mangent pas n'importe quoi. À ce que je sache, en Occident, les plus riches, les patrons, c'est comme ça on les appelle là-bas, les plus riches, les patrons là que moi j'ai fréquentés, que j'ai été leur coach, que j'ai été leur conseiller, ils ne mangent pas n'importe quoi. C'est des gens qui tiennent à leur santé. Frites, hamburgers, ils ne sont pas là. Pourtant, c'est eux qui fabriquent ça. Hein. Le gars, il a même une société, il emploie 10 000 personnes. Mais ils ne mangent pas hamburger, mais c'est ça ils vendent. Mais ils ne mangent pas. La patronne qui couvre toute l'Europe pour les yaourts. Moi, j'ai été son coach sportif pendant 3 ans. Chaque matin sur la table, je sais le programme d'alimentation là-bas. Et ça m'a dépassé un jour. Je lui ai dit, mais toi, tu vends les yaourts, c'est-à-dire tu vas dans les radios, tu parles de ça à la télé, tout ça. Mais pourquoi tes enfants ne mangent pas le yaourt? Il dit, non, non. Lambert, moi, mes enfants ne vont pas consommer les yaourts. Pourquoi? Il m'a donné des raisons. Oh, je me tais, je ne vais pas dire ça ici. Si quelqu'un fait une cuisine et la personne refuse de manger, il dit que ça, c'est bon pour moi. Si tu es intelligent, tu vas poser la question 2000 fois avant de consommer cette nourriture. Je vais te donner un exemple terre à terre. Roméo, toi, ta femme fait la nourriture. Tes enfants qui sont à la maison disent que non, nous, on ne va pas manger ça, on va aller manger ce que la voisine a préparé là-bas. Ta femme va être contente de ça. Ou même toi, tu vas être content de ça. Mais c'est ce que nous, nous faisons. L'Afrique nous a donné tout ici. On laisse l'Afrique, mais on va ailleurs. Je ne dis pas de ne pas aller ailleurs. Je ne dis pas de ne pas manger la nourriture des autres. Mais quelle nourriture de l'autre je vais manger? Si on me présente la nourriture des Chinois, je mange sans exception. Je ferme les yeux. Parce que les Chinois font comme nous aussi. Ils mangent des choses naturelles. Regarde, au Japon. Regardez même là-bas. J'ai vu aussi une vidéo qu'on a publiée. Les Japonais, bon, en Occident aussi, hein, dans leur sauce, il y a le sucre. Au Japon, allez faire le test de diabète là-bas pour voir combien de pourcentage qui sont des diabétiques là-bas. Il n'y en a quasiment pas. Mais chez nous ici, là, diabète, c'est devenu à la mode. Hein. Mais comment nous mangeons? Alors que si on veut éviter le diabète, c'est nous les premiers. On doit être les premiers. Pour la santé, on doit être les premiers sur tous les plans. J'avais fait des émissions ici, manger le riz rouge seulement. 2 ans après, vous allez voir nos collègues diabétologues vont partir dans les Sissongo. Parce qu'il n'y en aura plus de diabétiques. Quand il n'y a plus de diabétiques, ils vont faire quel boulot? Ils vont changer de boulot. Il y a un autre fruit qui est noir comme ça, avec à goûter. Voilà même ce que tu as mangé, le fruit que tu as mangé ce matin-là. Voilà un fruit par excellence anti-diabétique à goûter avec le fruit noir là. Tu combines les deux là, mais tu peux consommer n'importe quel sucre. Mais diabète va passer par où? Sauf, en ce moment, vous allez voir Père Révérend, Père Célestin Agboglo, Kossi, ou bien vous venez voir Maître Azialé pour pouvoir s'occuper de ça. Parce que là, c'est métaphysique. Dans un court instant, nous allons vous permettre aussi d'interagir avec nous, 92 03 60 31, 97 24 26 06, pour poser des questions, apporter des compléments sur l'eau de Javel, la consommation. Buffalo nous a appris à laver les légumes, les fruits, mais pour la vaisselle, on fait comment? Roméo, la femme qui fait l'entretien chez moi, elle fait l'entretien dans les toilettes, dans les WC. Utilisez le citron. Le citron est capable de désinfecter les lieux, comme ici, là. N'importe quel microbe qui est ici, le citron est capable de désinfecter ça. Roméo, quand tu nettoies le sol, quand tu demandes à ta femme ou celle qui nettoie chez toi de laver avec l'eau de Javel, si tu as un bébé comme le bébé là qui est là-bas, là, Neva l'état l'anigma, c'est l'enfant là que vous tuez. Donc toi, tu vas tuer ton enfant, tu ne veux pas que ton enfant devienne quelqu'un d'important dans ce pays-là un jour. Donc, si tu nettoies le sol avec l'eau de Javel, tu es en train de tuer cet enfant-là qui n'a rien demandé que de vivre. Donc, nettoyer les toilettes, les bureaux, même la table ici peut être nettoyée avec le citron. Ici peut être désinfecté nasi. Ou désinfecté dans doudou. Parce que nous avons fait des recherches très chères pour trouver ça. Je garde ça là-bas dans le tiroir, dans les coffres là-bas. Il y a même des plantes pour désinfecter la nourriture. Il y a même des plantes pour désinfecter les fruits. Il y a même des plantes pour désinfecter l'atmosphère. Il y a des plantes pour désinfecter le bureau dans lequel vous travaillez ou dans une société. Je dis des plantes qui se trouvent dans la nature. Mais là, Dieu, la nature a tout créé. Il a tout mis là-bas. La pharmacie, c'est la nature. Il y a tout là-bas, dans la forêt, il y a tout. Si vous avez la connaissance de ces plantes médicinales, vous pouvez nettoyer vos bureaux, vos maisons, vos voitures, les toilettes avec ces produits naturels qu'on vous recommande ici, Roméo. Maître Azialé, mibe asɔ de sɔkpe mía gbaɖo ŋku ɖe míabe toɖolawo be amewo ko dzi be yeaɖo kame yeabiɔ nu gɔme alo yeasɔ ɖe sɔkpea mɔnukpɔkpɔ su mia si 92 03 60 31 97 24 26 26. Akpe. Mi dzo le nua me vɔ. Egea miwo keke mi le vivia, kaflaka amewo ke kpɔna, míabe ʋu be dodokpɔ be nya gbɔ kple amewo ke kpɔna nuɖuɖu be nya gbɔ, ewo ko míagblɔ be woawoe ya, wole 50% ne, aɖi nuwo kpata be zazã. Ame gbogbotɔ ya mi ɖo me vɔ. Ŋkati begblɔ na ɖo, ɖo afi yiwo keke zɔm mi lea, ame ɖewo tsɔ javel la kɔ ɖe tsime klɔ nu me kuya, wotsɔ kɔ ɖe mɔa dzi. Gaɖo mea, eʋu la zɔ tsima me akɔ ɖe ŋuti via. Vɔ míabe agbazea, nu ya ye, tsraŋui. Míabe agbazea tsraŋui be nyi. Edo ɖeɖe nye míabe agbaze. Ne nua gbe ka agbaze ŋuti nɔ kɔa, eye lãme nɔ. Bon, ne aɖi be nua, míakpɔ be ame ɖe kpekpe fɔ ŋdeka nyea, ela dze agbagba be míabe ami dze ŋutɔŋutɔ lo, míabe ami dze, míabe de be ami. Omɔe gatsivi ve alo gatsivi ɖeka ŋde. Ete wɔ si be zi tɔ alo zi ve kɔsi ɖe ame faa. Míate tsɔ nɔ nugbegblẽ ɖo ɖe na mía ɖokui lãme. Tsa ne mía nɔviwo alo mía tɔwo nu aɖia ɖe, ŋke wonana wo? Ami dze. Ami dze wonana wo. Ŋka ŋuti wonana wo ɖo? Axɔ ŋusẽ le aɖia si. Ah, mía tɔgbe mo menyana nu o. Alo wonyana nu via? Egbeviawo be ami dze ame nyu ne mi míaɖu o. Ah, maître, wobe ame ɖe ɖo ka míaxɔe keŋ gbɔxɔe. Allo? Allo, Bonjour. Daniel Musakpora. Nyem se ŋkɔ nye ɖo. Am Fofo Kofi enyo. Aha, miawoe be yoke nu Javel. J'espère que tu nous as écoutés. Mia avɔ critique ko fiɔ mia mise hein. Dimanche ƒe ko mze dimanche ya bɔ anyigba kɔm be mle dɔ me anyigba kpɔ enyɔgbɔ mze dimanche ya. Ah mi dzagba mia tse ɖe ɖo ne wo tse nene be wɔna dɔ nye ɖe no zẽ ɖeka wo ɖe mɔ ɖe mia nyɔ. Akpe ya ka. Emde kukua ɖe. Matin ya kemle si émission anyi be Javel ya wo fia mu yoro kɔm ya bɔ kɛ le na dzina ma. Ye mu nu ya kɔm ye le xɔme na ŋkɔ. Ye mu nu ya zi ɖeka. Enu ko ŋutɔ fia la nye essence. Essence ɛhɛn ŋuti ŋuti ŋutɔ me ame ko mu nyɔ wo le nu ya ɖe. Mia gblɔ be woanya be nu Nde kukolo essence ko sɔ do na hu alo mɔ mea. Kuku trɔ gblɔ nyuie ɖe. Ye nu la mu ye na su sɛn fɔ la gbe me kɔ. Ŋuti mu le gbe ya le ve nyatɔ gblɔ ya si nyuie ɖe. Nye muso le vante yo le mais comme ame ɖe la kɔnɔ situation la ŋuti mu le gblɔ. Ye mu nu ya journée ke no le gɔn ya ɖe essence de fana va ŋɔti kaka journée mu nyɔnɔ mu ma nyɔnɔ kplɔ. Wa mu de ko mia kpere nya ŋuti mia gblɔ amewo ne se ya woanya bena enu baɖa be nyi. Enya Fofo Kofi nya be nya yɔ ele ɔnu ya na mi sugbɔ vi ɖe wa bon. Dzɔdzina be mi te gblɔ lambe. Oui. Avɔ kura dzi ko wofia essence wofia avɔ ko dzi ko wofia ame ɖewo mu ne nye ŋkɔ ta ne ya o le ma se. C'est ça. Ah, ŋkɔ ta ne. Enya mi te raccrocher fa. Il y a des gens qui nous écoutent en Russie, aux États-Unis, en Europe. Il ne faut pas, il faut bien éclaircir les choses. Les Togolais ne boivent pas l'eau de Javel. Les Togolais ne boivent pas l'essence qu'on met dans la voiture. C'est un cas isolé. C'est un cas isolé, ça. Parce que je connais l'Africain. Hein. Quelqu'un peut m'appeler pour me dire, bon, toi, tu viens faire ta gueule là-bas à la radio, alors qu'à Lomé, vous buvez l'essence, vous buvez l'eau de Javel, puis tu viens donner des leçons. Comme on l'a fait pour Formol entre-temps. Pour Formol entre-temps, là. Parce qu'on m'avait appelé en Belgique pour dire, mais là, vous êtes des extraterrestres. Vous êtes des extraterrestres, vous mangez du Formol. Du Formol là-bas. Donc, je mets l'accent sur les i. Les Togolais ne boivent pas l'eau de Javel. C'est ça. Les Togolais ne boivent pas l'essence, comme dit notre frère. Celui-là, je voudrais même le rencontrer. Pourquoi il fait des choses comme ça? C'est une expérience. C'est c'est-à-dire si quelque chose arrive et il a quelqu'un à côté de lui qui va secourir en même temps, parce que nous, quand on fait l'expérience, enfin moi, quand je fais l'expérience avec mon équipe là, tous les professeurs sont là. Madame est ici, Maître Aziale est là-bas, le Kekou Damaozan Père, son âme est là-bas, les autres grands professeurs sont là. Quand il m'arrive quelque chose, c'est des gens qui sont capables de me faire sortir dans le pépin rapidement. Mais lui là, pourquoi il fait l'expérience comme ça? Moi, je fais beaucoup d'expériences, mais pour le moment, je n'ai pas encore bu l'eau de Javel ni l'essence. Donc, de grâce, dès que Monsieur Kofi. Kofi, tu portes même mon nom et puis tu fais ça. Ne me fais pas la honte, les gens vont croire qu'il y a des gens sérieux qui nous écoutent et on va croire que les Togolais boivent l'essence. Non, on ne boit pas l'essence au Togo, on ne boit pas l'eau de Javel. Il faut arrêter des expériences comme ça. Sinon, tu risques ta vie pour rien. C'est ça. Allô? J'étais sur Radio Sport FM, oui, allô? Oui, monsieur Romeo, c'est James. Ah, James, oh, nous sommes arrivés à la fin, malheureusement. J'ai appelé fatigué quand même. Ah, d'accord, d'accord, toutes nos excuses. Bon, ma somme, patron le foulard. Me le non, gongo, ago. Maître Azale, le nom, gongo. C'est tout là, mon coup. Oui, James. America be président de Globena, ne zube imazanga ne nusosrowa. Ke note po ne gateme nu ke menya la tu kple la po vodoto le ma. Da ne ma mi atonya ma ba mi mi le le ma ka eau de Javel. Bleach eau de Javel tia mi de kuku mi gba gba ga me la sinyo ni me do tan la a khle mu la ba nu ke mi khle mu nu ke mi me khlan ku de nu ti wa ena bana mi cho mi ba gbe la fo ku me de maunya egbe tu gba ma gbe maunya be nya re gbe be na ri be nye amewo nye amewo le tɔtrɔm le manya me ta nfi ke ya kpɔ nu nya lo enya be mia srɔ̃ ku ɖe nu nya mia xlẽ eye wo amewo wɔ dzra ɖi eye miwo mi ti le xlẽ fifia mi le nya le gblɔ nɔ va eye kunu mia te wɔ ye wo le se ya. Vɔa emɔnu gbogbo li ke míate kpe ɖo eŋuti vɔa magblɔ be problème financier ana be mímate wɔe o. Ta ne ame ɖe ate dɔ alɔ tsã ne dɔ alɔ ɖe míate ƒo ƒu no sugbɔ. Radio ya dzia nyemekpɔ be aƒetɔ nye va sa atike na ame ɖe kpɔ. Vɔa plutôt ekpena ɖe ame ŋuti be no se information nyuitɔ ke la kpe ɖe wo ŋutɔ ŋuti bena woanɔ lãmesẽ me. Ne míkpe be mímatsɔ kponɔ alo míaƒe temps vi ɖe akɔ xlẽ nu anya nu ku ɖe ke nu míawɔ lãmesẽ la nɔ mía si oa, ega yi pete míƒo ti da ɖia míele va kɔ anɔ kɔdzi va dzi. Enu yi mídi be amewo ne gba ŋgba va me na wo wònye ma. Ta enuma eau de javel la eyi ɖeka koe nu woxlɔ nu ku ɖe eŋuti be ke ya nyo koe be eke le gazoe. Vɔ wogbagblɔ tsã be gazoe ma ele cher. Fifia ne ele nenema ɖe enu yiwo ke mele mexɔ tsi oa ɖe mímazã ya akɔ ɖɔli teƒe oa. Ke la na be lãmesẽ woanɔ mía ŋuti oa. Merci beaucoup, James. Buffalo Lambert. Les Togolais ou les Africains ou tous ceux qui nous écoutent, c'est pas moi qu'il faut remercier. On doit remercier ton patron, celui qui m'a donné le micro, celui qui m'a donné l'autorisation de parler aux Togolais, aux Africains. C'est à celui-là qu'il faut remercier. Si lui n'est pas venu me dénicher dans mon petit coin, aujourd'hui, personne ne va me connaître. On doit, ça il faut le dire, on doit aussi remercier à Romeo qui m'a, le premier jour, quand Romeo m'a reçu pour faire l'émission, il n'a pas demandé, je vais prendre 300 000 francs pour ton passage. Non. Non, il faut dire les choses. Parce que nous, on a été vers les journalistes qui nous ont demandé passage des cas 300 000. Romeo n'a pas demandé 300 000. Son patron, quand il m'a vu avec les papiers, il m'a dit, bon, ok, va nous montrer de quoi tu es capable. Donc, si les Togolais, les Africains doivent remercier, ce n'est pas moi, Lambert, qu'il faut remercier, c'est à M. Akoda Joseph, le dirigeant de cette radio, qu'il faut remercier, et toute l'équipe de la radio Sport FM qu'il faut remercier, ceux qui m'ont fait confiance. C'est ce que je voulais ajouter. Merci également pour la persévérance. Hein. Ah oui, le moi, fait quand je veux là, faire quelque chose, chaque fois, c'est pas évident. Merci beaucoup pour la disponibilité aussi. Tout à fait. Voilà, de partager ton savoir avec nous, ça c'est important, il faut le signaler. Maître Azali, on kangba menami. Ma kangba agbama kanu ko nye be kafla mia no fofo gblɔ via be eno nka essence. Essence. Bon yeke gblɔ be eno Javel Vaillant. Ne dza pratique le pharmacie o mo gblɔ be no do ese kpɔ. Bon ne le va mia me bo bo dza pratique ya o da gblɔ be do ese kpɔ. Na ma ba fia nu mo de amare kwa re. Ame tsa ntɔ ne do ese kpɔ pa so da sina me. Eh bien, Javel, tu as une expérience. Essence, toi, ok, les blondes, voilà, bon. Ndole no blono chan gba we ne po. Sia. Mignon. Mi ba gbe ele vevere. Et pour Buffalo, on avait chacun responsable de sa santé. On a déjà donné l'information. Ça dépend de la façon dont tu veux traiter cette information. Si tu l'appliques bien, tu auras la santé. Mais si tu dis, bon, moi je m'en fous, hein, je fais ma vie, hein, c'est la civilisation, avec ses conséquences. Le mieux, c'est de rester paysan et de vivre pendant longtemps. Je préfère être paysan et vivre longtemps. Je voudrais ajouter quelque chose, Roméo. Tous les groupes sanguins, les négatifs, les moins, faites attention à tout produit chimique. Si tu es O-, B-, A-, tout ce qui est moins, A, B-, là, les produits chimiques, l'inhalation, consommation, il faut faire très, très, très attention à ça parce que vous, votre organisme ne vous favorise pas, surtout avec le temps moderne que nous avons ici. Donc, les groupes sanguins, tous les moins, tous les négatifs, faites attention. Celui-là qui consomme l'essence et l'eau de Javel, là, j'aimerais bien savoir son groupe sanguin, mais je veux le rencontrer. Je vais étudier son, au plus. Je veux étudier son organisme, moi. Il va être au plus. Et donc, ces gens-là, il faut qu'ils fassent attention, surtout quand on parle de l'eau de Javel, essence, l'inhalation. Le numéro pour te joindre? 93 22 45 49. 49. Merci 93 beaucoup. 22 45 49. Merci à l'homme à devant derrière la caméra. Pélagie, mais comment la mise en devant, c'est Romo Yeter avec Maître Aziale, Buffalo Lambert, sans oublier toute l'équipe. Hein. Il y a une forte délégation derrière. Merci pour la visite de ce matin. On se retrouve jeudi prochain, toujours en bonne santé. Au revoir.